Akorwa ase bunge kituo South yeye kutoka ase kaunti ya Kisii litukulia lero niga mebanse besoka na gwichira chifomu chipasari egento abesi omujumbe bunge yumo Anthony Kibagendi ya kiribuna nigo bonsi bali baranyara kwa bagwichira chipasari echo baraya bakonyora chipasari echo getamero kende gyonzi geteyo munenjira ya moyo gosira chiseme buna gotumanyi mulikito diponi asanya Abisi yekigancha kia NGCDF imeye bunge ya Kitutu Chache South ise yoboteneri bo mheshimiwa Anthony Kibagendi ngobona yesoke yeritangani bosibo mwaka muya o 2026 chingaki bachakire gosegeta chisemi ase bachaka bene omurubulio bwoko na chief Jeji Basari sokwaligania masomo yo mwaka muya Samali tanguru kwa Edward Mungale na channel coordinator yo mheshimiwa our super MP honorable Anthony Kibagendi ngo coordinate nyetie kengima ali ngaiga ko supervise ko make sure nga kiro mondo onyolire pasali yo mheshimiwa honorable Anthony Kibagendi na munyokire chiraundi yanga isato nyanjwa chikoyara na ande na munyoka nuji lero na retana ya university and Tibet nero ya lead Samari tanguru kwa Siago Joseph anchuru mwanafunzi ndabu mwako kane ase skuru ya Tomboya walende tangani kamsandu kwa hizi somo ga witera se basi Kibagendi na acha paso nya CDF yule Alphonse wesi wa apply na bagwana nyumba kana bole munganko nyorale gusangana bamenyibe bunge yo ya Kitutu Chache South ningo bono bagokeire omurubulio yoiga amalita ningo kusara kwa mukamuse ingo soma Platex Technical College yabeire ibasari ya mheshimiwa imekuwa imetusaidia for long nchi corona kachaki tukosoma first year mpaka bona na ikireiga ni basari ya nsomeri naomba nongo chiwankonyere complete nipate documents zangu zote kumbwa toko semelinga gwetera asole na akonyekire na inche na nyolire epasali gwetera aso amasomo ane na che gosomera bagotu rubulio ororekana gokonya abantu bonsi boncheri bonde botayo chipasali chiale koruwe ngaki ya maega ntwale konyora bono nche ngaji apply this time mheshimiwa soire obugambi kanyora ngana nyolire pasali ngosoma Bugema University yerona renge secondary etu hariko apply na ndo moibori obwati omwelio etakonyora lakini iga mheshimiwa wotorete rangi ni ebinyoro tuacha tuabwate rororo at least tunashukuru kwa hiyo komenta nayo ni gobono baisanegete enchera abantu bonsi bagenderete kwenyorera in terms of fairness omogambi ga kokora mangana maya kurmaega in fact na gatomirwe abantu bagantumire go chimosojo twakabwatirie paseli paka mosojo ekara twagaikire mosojo twarwe chifomu twarwora lakini abantu kwanyoranga echi akabwat usino bendero yale ngoro so bantu bakanyorira lakini moni go mogambi buna koreta paseli chigoja within our reach tarigereria yagotebi arengereri mutu na ndakore gasi asengenjo abana inchimbaro chekiago kora kuripotire kitaseni kia gatembe kurwaiga chinsemo cha igege egotoke wodi ya Nyatieko imenye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii litera nigonkuru kwa Dipon Asanya.